Maya payabak po kay kayungon. Iyabe tala po rin makatuking intensyones kayang banal na misa. Kapasalamatan para kari Alanige and Torno family, Amelita D. Balliser, Conrado Balliser, Josefina Ricafort, Qui and Pitang Narciso children, Lydia Paras, Lourdes Pineda and family, Ray and Rosario Franco and family, Myla Valencia Palma and family, Jonalyn Valencia Santos and family, Mona Lisa Valencia de Leon and family, Five Sister Manansala family, Gina Cunanan Rodriguez family, Racelis family, Enriquez and Tanueco family, Ronald and Jamie Pino, Sunday and Let Basilio, Elena Onodera, Annabel Garcia and family, Maria Cecilia Policarpio, Ariel Policarpio and family, Rowena Guevara and family, Berenice Igarashi, Virgilio Alonzo, Nolan Kevin Sakuna, Peña family, Benedicto family, Emer and Lydia Paras and family, Julian Sarmiento and family for the wedding anniversary of Ambrosio and Myla Malonzo, Agnes Malyari and family, Vicky Aguilar and family, Pineda family, Mylene Giao, Gas, Yalong. Paraking kapanganakan ng Alicia May Suy, Adjel Ches Suy. Paraking sariling kapagnasan dari, Richard and Chona Yumul and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Gosyang family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Somalio and family, Josefina Ricafort, Ding and Tess Buco and family, John Paul and Amy Buco, Martina Eileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Justa M. de las Alas, Nergel M. Garcia, Neil Adrian M. Pineda, John Andrew M. Pineda, Lovely Canlas, Nelia Lopez, Aurora Dunca and family, Milagros Chamson and family, Bobby Cortez and family, Raymond Arcilia and family, Rogie Enriquez, Carmela and Erlinda Vicente and family, Corazon Saldi and family, Gabriel Angeli V. Lopez, Dario Abewag, Ian Alan Constantino, Adoracion M. Caringal and family, Emerita M. Vino and family, Nano and Endo and family, Alicia Eugenio and family, Vicky Aguilar and family, Elizabeth Alcantara, Maria Ingracia Saito, Carlo Chua, Francis Chua, Christine Chua, Pacheco, Edgardo C. and family, Salazar family, Elena Bacal and family, Arsenia Bacal, Roldan Dances and family, Erwin Katakutan and family, Elaine Katakutan and family, Editha and Yuto Yoshida, Eric, Erin, Yuna Laksamana, Resi Laksamana, Marisa Seng, Angelita Yabut, May Zonido, Maymay Punzalan, Remedios Deyang and family, Annette Mande, Seng and Gadi family. Paraking malagwang kapaldanan dari Macbeth Torno, Edith Mercado, Maria Nelmida, Ricardo Manalo, Bernie Acapulco, Florentino Aison, Rosalinda Datu, Adelfa Angeles, Erin Chamson, Alberto Pasca, Renato and Ronaldo Bitago, Marlon Tuazon, Reynaldo Pagyo, Leslie Paras, Erlante Paras, Violeta Dizon, Glenn Cerdeñola, Brother Joel Pineda, Amelia Miklat. Paraking safe travel ng Teresita Castro. Pangaditala naman po din kaladwada dari Vicky Manalili, Jesus Manalili, Ramon Ricafort Jr. and Sr., Purificacion Ricafort, Adeline Ricafort, Jose and Candelaria Jose, Monsignor Norberto Coronel, Constancio Escolastica, Jesus Roelio, Ernesto, Pedro, Engineer Jose Mangiliman, Armando Mercado, Geraldo Mangiliman, Romeo Caringal, Helen Valencia, Maximo Aguida, Pepe Jr., Lucia Din,
Lucia David, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Isabel de las Alas, Ruel de las Alas, Pedro de las Father Eric Santos, Sunny Pinca, Rufo Aguirre, Renata Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulo, Ricardo Aguirre, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avendaño, Noel Aguirre, Vicente. Yung magmisa tao po ni Irreverend Father Rafael T. de la Cruz. King lagining pa, ang anak, ang Espiritu Santo, Amen. yung grasya ng Ginoo sa Kristo, yung lugudan ng Diyos, sa laring Espiritu Santo, manatili kaya kayungan. At keka antimurin. Patad, nganing aldo iti, pagmasyan tayong kapiesta na ng Banal na Espiritu, o kaya yung Sandang Domingo ng Pentecoste, at balo tamoy ng yung katlong misteryo ng ligaya. Yung pamanipan ng Banal na Espiritu, kareng apostol. At iya mo tinipay yung Banal na Espiritu karel na panaman at subusal tamo. Yan yung kasalukuyan na panahon. Kapatid, ni mga pamagsadya tamo kaniting Banal na Misa, siyang talapare maging kasalanan tamo, manyatangan patawad. Yakastang miyagdanagdaning kapanisyan, magumpisal ko. King Diyos sa mayupayang tutu, at kaya kayo kapatid, uling mi kasala kumbina, King isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan, uling ita, ipanigapuko kang Santa Maria ang Kapilan Manbirhen, karing sablang anghel ang pong santo, at kaya kayo kapatid, ing ipanalangin nyo ko, King Diyos sa ginuta mo. King Diyos na may pahin tutu, pakalalma na katamo, at kimpapataw da rin kasalanan tam. Dala nakataas sana king biyaya lang hangga. Amen. Amen.
manalain tam. Paning sala, panibatanan ning sablang maya pakalam. Itubod may kaya kang espiritu ring biyemi, kambira ning upaya ning meto nga masikan nga angin. Kamilatan ning api, ning kaya kang kabiasnan. Ibuklat mo lang, ring angganan da, ring kaya kami ang kaisipan. Tagilan mo rin kaya kaming dila, man midalit kapuri ang kaya ka. Karing amanong ena ayabot, ning upaya aming magsalita. Lingnung ene kayagom ning kaya kang espiritu. In tao kapelanman, ena ayangat ing kayang swala. Karing amano ning kapayapan ni apasyag, ing katutuman, King Jesus siya yung Ginoo, ang mabibiyat maagari kambemo, ating Espiritu Santo, metong muking panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning dapat, daring apostol. Inyang mirasingaldo ning kapiestan, ning Pentecoste, ding sablang talasal pantaya, makatipon laking metong alugal. Kabudabud, mikay alingongo, menibatan king banwa, abalamu, biyong ning masikan ayangin. Kitmwana ing bale, nung nula pa kaluklok. Kaybat, ding balamu dakal, adilang api, ikit dong mikakalat. At ing balang katao, mika atin niya, kareti king tulid na. Mikat muan langan king Espiritu Santo, migmula lang migsalita, karing miyayaliwang amano. Agpang king pigkalog na karela ning Espiritu. Ating udyo ka rin Jerusalem kanita. Debotos lang menibatan karing miyayalong bansa ning Iatu. Inyang dimdamda iting alingongo. Mitipon-tipon la ring dakal at tao. Mengasdan langan. Ulim ding damdong migsalita, ring apostol, king amano ng siswan, ning balang metong karela. King pangasdandat pangamulala, ngarang sinabi, elang anwari tao Galilea, deting taong magsalitang makanyan. Makananong eni, itamungan, daramdaman talang magsalita, karing sarili tamong amanong siswan. Kaya katamo ating menibatan, Parsia, Media, Elam. Atin mo namang menibatan, Mesopotamia, Udea, Cappadocia. Ating menibatan karin Ponto at Asia, Phrygia, Pampilya, Ehipto, at karing distrito ning Libya. Malapit Sirene, dingaliwa naman kaya katamo, menibatanla, Roma. Udyo ang pompaganong mga konverti, king Judaismo. Dingaliwa pa, menibatanla Kreta at Arabia. Makanyan man, itamongan, darambandaman talang magsalita, karing sarili tamong amanong siswan. Sa salitara, ing makapagmulalang bage, depatan ning Diyos. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos.
Durian may Gino o kaladwa ko, o Gino akakong Diyos, ing degulan mo emunano, o Gino dingke kang lelangan, ela mabilang-bilang, mitmuyay nyato karingke kang lelangan. Nung paluran mo ing karelang pangisnawa, mga matela, magbalik la kingalikabuk ay ibatanda. Dapat kabuddinan mo lang pangisnawa, kumabsila at tinyato, pagkaluban meng bayong biye. Ing ligaya ning Gino, manatili sa kapilanman, mipaligayan niya sa king sabla ng lelangan. Manano na sanang ing kanakong pamibule-bule, makayibye tula kayo, uling king Gino, tutula ko. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao Korinto. Alang makasabi Jesus ginuya, subali mo nung patnubayanin ng Espiritu Santo. Ating miyayalawang uling kalam espiritual, dapat iba't langan king metong mong espiritu. Ating miyayaliwang paralan ng pamayuyo, dapat metong yamu ing Ginong susuywan. At miyayaliwang kagiwan, dapat in Diyos, yan naman ing babye kareti. Ing balang metong mirinan niyang katunayan, hinga tsuyakeya, ing espiritu, para king ikakayap ding sabla. Uling Kristo, mengaryang katawan, ay ating dakaladake, makanyan man, metong yamong katawan, bistaman dakal lang miyayaliwang dake. Makanyan mo naman, itamongan, Hudyo at Grego, alipan o timawa, may binyagtamo king metong mong katawan, king kapamilataning metong espiritu. At itamongan, minumtamo king metong mong espiritu. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos, parangalantaya po ing mayap a balita. Mekakeni o Espiritu Santo, katwat mo din pusuring matapat keka, at palablaban mo karela, ingapining kekang lugod.
ginamanatili ke kayo. at keka antimurin. Pamasa king may babalita, agpong kang San Juan. Ligaya keka o Ginoo. Kanitang bengi, naning Aldo mo rin ito. Magisnawa ko ang malalam ako. Magisnawa lang malalam ako yan. Bala mo kayong doktor na. Ni bugnos siya kayong pangisnawa, paluwal. Darandaman niya yung pangisnawa yung, opo, darandaman niya na. Ini naman, kaduang exercise ako, yung kaya kayong susulod imalan. Darandaman niya kayong katawan niyo, opo, ano. Darandaman niya talaga, opo, ngayon ako. Yung kaya kayong kasiping, darandaman niya ako. Opo, ada. Tinuknok lang dito. Pekira naman niya mo itang kasiping da. Uling sapang bato, dakalay. Akaw mo yung menakit ako. Nabengi ako, mabilog yung bulan. Hinaweke ako. At suka rin, pero alang mikibalo. Makanya naman yung banal na espiritu ako. May nga rin yung pangisnawa. Kailangan, tuklang ka pa mo. Pagkarin naman yung pangisnawa mo. Nung ali, may mandan naman kaimbya mo ako. Nakaya ako. Naning depatan yung mayap nganing aldoyti ako. Ba, peki patanda na ako. Menos ko pong pinggan. Sino pang kepo yung mga kong menos pinggan? Nang metong, biglinos ko po, bayo ko linob kayang klase. Sinopang kaya po itang kapatid ko, itang wali ko. Sinopang kaya kayang assignment. Di yating kong depatan na mayap. Opo. At nandin ala akong sabihan ka ko, ay may po balo ela conscious kayang dapat amayap. Kasi edabalo na itang dakala palang gayawang mayap na edabalo. Orang pengariyo ako nanong dapatan ng mayap. Migluto la po para kay kami yan. Itatangkupot niyang sinopan napon. Dinina niya pong pera para panulo na. Siping miyang balian. Di tilang dapatan na mayap. At nandito tala akong sabyan. May po balo, yan po may isnawa kami at pagkiran naman yung pangisnawa miya na. Kaya may pamuhabalo na ating kaya palang gewang mayap na may balo. So makanya po yung banal na espiritu. Nakaya at subusal tamo, nakaya tayo man balo. Tayo balo. Kanyapin na misan pa. Pag nakanakiakataming Santa Iglesia, na ang Espiritu Santo, atyu, busal tamo, atyu. Nung makanano yung tinipa, kareng apostol, makanya naman mamale, king balang metong kikatamo. May masa ako po tungkol kayang Pentecoste. Pentecost. Yung rin sabihin ng Pente, 50. 50 ngaldo, kay ba't nang sinubling may biyaning ginutayan sa Kristo. At kaya tapong minuna yung Pentecost, kaya pong Udyo, yung rin ang sabihan, it is a celebration of harvest. Yung bunga ng kanilang pipagalan. Mapining celebration ng Pentecoste karela. Dahil Udyo na. Pasalamat talaga kayong Diyos. Kaya yung pigkalub na ng Diyos, kayong karelang kabiyayan. O na yung Santa Iglesia, inaliwan niya po. It became the fruits of the Holy Spirit.
harvest siya naman, pero po masyadong material na pa naman spiritual niya. Na niyang memalayang banal na spiritu, may kakabungay king balang metong kekatam. The fruits of the Holy Spirit. Walula po rin, ako sabihan. O takalingwan ko pa rin aliwa. Siyam lang. Ining bubunga na ning banal na spiritu king kekatamong biye. Pero metong ka rin, mapanitang faithfulness, katapatan, self-control, gentleness, joy, kapayapan. Nano pa? Sinulat ko, Kenny, ha? Self-control, patience, humility, kahayapan, goodness. O yan, ha? Siyam na po rata. Kanyapin po itong darandaman talak yung biyata mo rin, po itong akakita mo ka rin aliwa, mo rin sabihan, mabiyang banal na spiritu. Ito. Manaliway po yung ugali ko. Ko daran naman yung kapayapan. Magugulo ko buntok. Yan na kanya. Dutam. Sana lakas na katamong palablaban. The symbol of fire. Kaya po itang akita mo ka rin litrato. Dahil nga lagad atin lang api kayang buntok. Buri na sabihan nito, the symbol of fire na sana milalablabla dahil kaya katang puso kayang lugod. Lakas na lugod tamo ka rin kaparat ang tao. Ang po kayang Diyos. Sana pa manatilya ng milalablab ito. Nantimbayo ko lumwal na ng seminarian Mark. Among, birthday na po yung Santa Iglesia. Totoo ito. Today we celebrate the birthday of the church. You know why? Without the Holy Spirit, no church. Bala nyo bakit? Pwede niyo sabihin, alayang kaladwo, ing Santa Iglesia, Matea. Mangisnawa, ing Santa Iglesia, Matea, without the Holy Spirit. Anyapin kailangan mangisnawa yung masalese, ing Santa Iglesia, kapamila tayong bala Espiritu. O yan po na. So sana, nganingal do iti, aware tamo. Yung presensya ng bala Espiritu, yung balang metong kaya katamo. O kaya nung naman, tayo daradamang kembiyatam, buklat tala rin puso tam. Baka nita lakas tamong dan naman, yung kayang presensya kaya ngaldo tang pamibiye-biye. Kalakad ko po, pasyag taming kakatang kasalpantayanan, sa salpantaya ko King Diyos, Igpang mayupayang tutu, di na lang king banwat yato, at kang Heso Kristong anak ng bugtong aginutam. Pengagili king upaya ng Espiritu Santo, mibayit kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus, mete at mikutkut, tinipaya karing mete, king katlongaldo sinubliyang mebi, pepayta siya bano makaluklok wananing Diyos igpang mayupayang tutu. Ibat ka rin, magbalik ya naman keti, bang mukum karing mabie ampong mga mate. Sasalpantaya ko, King Espiritu Santo, King Santa Iglesia Katolika, King Pamisamak ding Santo, King Pangapatawad na ring kasalanan, King Pangasubirang Meding Mete, at King Bie Alananga. Amen. pagkapilitan tamong manalain, King Ginoo, ulinging paning pakalulu, parati neng pakiran naman, yung dalise at tapatapuso, pagkibat tamo, itugtog me, ang Espiritu mo kaya kami, o Ginoo. Itugtog me, ang Espiritu mo kaya kami, o Ginoo. Itugtog me ingke kang espiritu, anting mabieda num king yato, bustan mong datang ya, bang pasalan at pasik na nga noring sablang ating responsibilidad king politika, banging katuliran at kapayapan, yaying maging aldoldorang masabal. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Itugtog me, ang Espiritu mo kaya kami, o Ginoo. Itugtog me ingke kang espiritu,
anting metong amitataong ngapi king yato. Bustan mong pasalanalat ibayo ring sablang ating responsibilidad, king ekonomya, bang impamisan metong at pamirakayan, yaying mantabe karing karelang desisyon. Ipanalangin mi keka, o Ginu. Itugtog me, ing espiritu mo kaya kami, o Ginu. Itugtog me ing kekang espiritu, anting meto nga masayang dalit king yato. Bustan mong pasalanot ibayo ring sablang ating responsibilidad king arti. Banging karelang obra, iaslagda ing legwan at katutuan. Ipanalangin mi keka, o Ginu. Itugtog me, ing espiritu mo kaya kami, o Ginu. Itugtog me ing kekang espiritu, anting metong abuklod ning grasya king yato. Bustan mong pasalanot tipunan, ding sablang kinalat ding kapalyaryaning biye. Ibili mo ing kapanaligan karing pusura, bang makapagbayo lang biye. Ipanalangin mi keka, o Ginu. Itugtog me, ing espiritu mo kaya kami, o Ginu. Itugtog me ing kekang espiritu, anting meto ngayaklis ning pamanaya king yato. Bustan mong pasalanot ang tabayanan, ding sablang may karandam king aus mong munye patuto, king mayap abalita, keti king yato. Ipanalangin mi keka, o Ginu. Itugtog me, ing espiritu mo kaya kami, o Ginu. Ngeni, adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Pagkibatan mo rin padalain mi, O Diyos, ning upay at sikanan. Gustan mo ang espiritong mabiye karing puso mi. Palaganapan na, inlugod mo karing sablang tao, ngenit kapilan pa man, Amen.
Panalahin tama ng kakot kaya kaindaw na matanggap sa harapan ng Diyos, ikpang may pain tutu. Panggapanasan ng ginuitin dawon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ng kayang lagyu, king kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Ay paming miglalang, tariya na kaya sana ng sablang katutuan, yung pangako mong Espiritu, panibulalag na kaya kami, ing kabilugan ng kabaldugan, ng ting sakripisyo, pagkalub mo iti, pamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Yung ginamanatili kaya kayo, At kaya ka antimurin, kiat naire ang puso iyo. makayat nano king ginu. Salamatan tayong Diyos sa ginutam. Iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulid yung pasalamatan na kaparati namang karino ikpa, Diyos king alangang alabos may paya. Ingaldo iti, tinud may Espiritu Santo, garing pinili mong maging kekang anak, kamilatan ng pamakera-kera, king biye ning buktong mga anak, yung delame, king kayang kaganapan, yung misteryo ning kekaming kaligtasan. Ingaldo iti, pagmusyan miya, yung dakila ng mula ning kakang banal na iglesia, yung Espiritu Santo, pipabalo na karing sablang balayan, yung bukod mong tunay Diyos, at lelangan na yung iba't king dakaldang salita, ring tao, king metong suwala, manipasyag, king metong kasalpantayanan, king tula na ning pangasubling mebi, babae na yung metong yato, kabang kamering sablang koro, ring anghel karing banwa, darilit min kaya kang ligaya, layan makiabel ang tuknang dang mami kapurian, keka at ngaming kakanta. Nanekaping banaloy pa, ikayong panibataning sa blang kabanalan, ulnita pagparalampuming pabanalan mo sana. Daringayin king upayan ng Espiritu mo ban para kaya kami malalang katawan at daya, ning ginuming Yesu Kristo. Ay midaong ko sa loob, king pamaylasat kamatayan king waning tinape. Pasalamat siya kaya kapiraso na, binyane kareng kayong disipulo at nga na, tingapan niya iti, ikay nga na't kananye, tingka na akong katawa na midaon para kaya kayo. Makayo mo naman kay Bading Apunan, ng kingwaning kalis, pasibahin pa pasalamat kaya ka, binyaning kalis, karayang kayang disipulo at nga no. Tingapan niya iti, kayo nga namin ng kakaniti, ting kalis ng kanakundaya, dayanin bayo, talagang tipan, umibubo para kaya kayo, para karing sablang tao, bangketa, ipatawaran na rin kasalanan, daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Pasyag tayo, misteryo ng kasalpantayanan.
Yang ini garakan mi ay paing kamatayan at pangasabi ng may biye ng anak mo daraan mi akeko. Iting tinapira ng biye, aling kalis ng kaligtasan. Lain mi pasalamatan kaya kayong pepilarian mo kaming matampang talakadarapan mo, bahan sumuyo kaya papakumabaming pagamuha, kaming asanang misulusulo king katanad daing Kristo, puna na kaming ating meto ng Espiritu Santo. Manakan mi ay paing sa iglesia mong makalaganap kay meto yato man miganap yung kindugod. Kami kaya kaming Papa Francisco, kaya kami Arsobispo ay Florentino ding sablang pari. Manakan mula naman yung kapatid mi impapayinawal at mananayin subling mi at sablang mayang unabi. Tanggapan mo sana, king maligayang mong harapan. Pakaluluan mo kengan, gaan mo keng karapat dapat yung magkamit king biye langangga. Ang kayabin mo na Virgen Maria ay indunin Diyos. San Jose ding apostol, ring sablang mong santo at tinupad king malmong kaburian, e kabaning panahon, kuriyan nakat paligayan ng kapamilatan ng Hesu Kristo, kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kami na at kaig pang may payan tutuga ko ng Espiritu Santo, upuriyan nakat parangalan ng manggaman king alanganga, at imong mikakapatad ng Ginoo, manalayin tangan, kay Diyos ay patamo ka rin aman ng tiro na ning ginutam. Ikabas mo kami o ginong king sablang marok at malagad mong pagkalabing kapayapan, king panahon mi, king kasapan ni kakang pakalulo, parati kayong mikabas king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan. Kung mananaya kami ning maligayang kapanaligan, king panyatan ni Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. O ginaming Yesu Kristo na, bigyan kayong apostoling kapayapan lalakwan ko kaya kayong kapayapan ko biya ko kaya kayo. Kaya mo sa babalik na ni kaming kasalanan, nunalawen mo yung kasapandayanin kaya kayong iglesia. Pamayapan mo yung pambilugan. Agpang king kaburian mo ikang mabibi at magari manggaman king alanganga. Amen. Yung kapayapaan yung ginaman at tili sa kapilan ng kaya kayo. At keka antimurin. Kakitangin may kakalmetong tao, maging kapayapan. Kapayapan kekongan.
Ring kordero ng Diyos, nilako king kasalanan, niya tumapalad ring mayaos, king apunan ng kordero. Ginoo ako matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo. Amen. Dapat ning espiritual na pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atyo ka king kabanal-banala na sakramento. Kaluguran da ka mayigit king sablang bage, at pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ningening pinandit, era ka atanggap king sakramento, ume ka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulan da ka bala mo mawari, at tsuka ka rin, at pakisan metong kayang lubusan, ing sarili ko kaya ka. Yang mo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko kaya ka. Amen. Siklod tamo po. Prayer for Ukraine. Almighty God, through Jesus' divine name and the Immaculate Heart of Mary, we humbly ask for your mercy to obtain peace in the land of Ukraine. May all the people of that country, especially kids and elders, remain safe from danger. Please
Do not let chaos and war reign in the land of Ukraine, but only a forever peace that comes from you. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and forever. Amen. Manalahin tam. Aming malugod, mananasanang impamangan nating gapmi kaniting yung Kristiyo. So pana, ingalang gaming pangit bus. Papanatilin mo kaming kareng puso mi, ing sikanan ning kekang espiritu, at kambilan mo la, ring kalam apikalob mo, king kekang iglesia. Tihadon mi, kinlagyan ng Jesus sa ginuming, Amen. ing ginuman natili ake kayo. At keka, antimuri. Sinana ka ng Diyos sa may pahin tutu, ingigpa anak, at ing Espiritu Santo, Amen. kapadaring misa midahon na may taking kapayapan at kinlugod na ning ginung. Salamat, King Diyos. Maapel daw po, kekon.